Pues inventen algo, güey. ¿Cómo se puede, chamo? Yo soy la estrella. Estrella que no brilla. Estrella. ¿Será que me acuerde? Sí, estrella 5. Ey, gripe aviar, güey. La porcina. La porcina. Seguimos con el pensamiento. Yo pensé que te iba a dejar natural, güey. Pero... Sí, soy la piel, güey. Bueno, mostacho. Pero por mal. Remarque. Remake. Tribu suburbana. Una cosa dibuja en papel, otra en el humano. En una. Así que es en algo que parece barba, lija. Esto es lija. Este lo afeito con papel, navaja, con barato. Cuchillo siente. No. Ay, pobrecito. Depende, ¿qué menor? De 12, pero. Ajá. Hijo. Este es genial, pues después tengo que hacer segunda parte, tercera parte. Todo de nuevo. Es... Che, mira. Que hay que hacer por 25,000 euros. Que viene con beca ni los 8/4. ¿Qué? La marca de la línea de las sombras, marcador, está promocionando. Ajá. Don Zoilo. ¿Las cejas también? Sí. Ah, las cejas también. Ah, arruga. No. Las cejas y... Yolano, tiene que haber traído convocado. No te peguen, soy Yolano. Hola. No, está bien. ¿Qué no? En un lugar en la banda hacia el sur, a unos 25 kilómetros de la capital, vive Don Soy. El rancho está ubicado en un paraje denominado Puro y Tinto, palabra de origen quichua español, que según los estudiosos del tema, se traduciría como lugar a uno conquistado por el blanco, o lugar a donde el blanco es rechazado. Otras traducciones más polémicas son lugar a donde se bebe con poca soda y el blanco es para cobardes. Comparte el rancho de Don Soño un coquito inquieto movedizo llamado Sócrates. Don Soilo lo encontró cuando cruzaba un basural, motivo ecológico muy común en lugares cercanos a la banda capital. Detuvo su zorra cuando escuchó una voz entre sollozos que dejaba entender un pedido de auxilio. ¡Mamá! ¡Amiga! Acercándose, descubrió que se trataba de un pequeño cachorro que lloraba desconsoladamente. Lo habían arrojado por error en el basural. Se encontraba en una bolsa de plástico llena de jeringas de hospital y quién sabe qué sustancias extrañas. Tras los pinchazos habían afectado su organismo y mutado las neuronas de su perruno cerebro. A Don Zoilo le llamó la atención no tanto que hablara, pues estaba acostumbrado a tratar con animales parlantes como su cata verde Rosita o su vecino Zenón.
o como el hecho de que gritaran un lenguaje extraño. Lo llevó al rancho, lo bañó en un fuentón y le dio leche tibia que el cachorro agradeció. Con un movimiento de cola y un brillo en sus ojos. Gracias, mi amigo. Esta te la quedo debiendo. Pasó el tiempo. El rancho estiró el alero, la cata Rosita charlaba todo el día con el buen perro Sócrates, quien a los pocos meses nomás ya había comenzado a frecuentar las bibliotecas del pueblo más cercano, Nelly Corral. Allí aprendió matemáticas, literatura y se perfeccionó en el inglés y se inició en el rudimiento del griego y otras ciencias más extrañas. El mágico mundo esotérico. El origen real del don de habla sigue siendo un misterio, pero acerquémonos al rancho de Don Zoilo y así de a poco vamos conociéndolos. Tómese los mates.
Mira, es que te hace mala sangre, po. Desde lejos he llegado de la tierra del Mistol. Estoy quemado por el sol y curtido por los vientos. Yo canto con este acento santiagueño, soy señor. Me gusta el pata y la ñapa y el arrope de chañar. Agua muerta para tomar, mate, tortilla y chipaco. Y una coca de tabaco con chala para pitar. ¡Esto soy Huberto! Cuando me quiero alegrar me voy pa' la aula trinchera a bailar la chacarera debajo de los itin. Con arma, bombo y violines y unas cartas. A lo que guste mandar, soy seguro servidor, regular zapateador y bueno para las tabiadas. Del pago de los tabuadas, santiagueño soy señor. Montes y zamba del salitral, la que nunca he de cambiar por cantares de otro suelo. Yo he canta como mi abuelo pa' tiempo del carnaval. No tiene mi tierra oro, ni trigales, ni ganado, y tampoco verde prado y otro signo de riqueza, pero tiene por grandeza el alma que Dios le ha dado. Es el alma de mi tierra donde florecen canciones, leyendas y tradiciones que bien supo conservar. Y que siempre han de guardar santiagueños corazones. Entre todas las mejor, quizás en el mundo entero, hay según yo considero, y aquí lo digo a conciencia, es mi pago, mi querencia, mi Santiago del Estero. De honda inspiración, siento que el monte se me arrima, me habla. ¿Me habla? No me escucho nada. ¿Y qué le dice fulano? Silencio, silencio. Las corrientes telúricas atraviesan mi ser. Las líneas de energía cruzan justo por donde estoy parado. Serán los nuevos cables de la luz. Ya es tiempo que llegue la corriente para tu lado. Silencio, silencio. Siento que la tierra se me allina. ¡Me habla! ¿La tierra o el monte? ¿En qué quedamos? ¡Pacha! ¡Pacha! ¿Qué pacha? ¡Pacha! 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 ¡Aquí no pacha nada! Los antiguos dueños de estas tierras, los comechingones, están hablando. Me hablan desde esa tusca, desde esa penca, desde ese arroyobo. No
me diga que ahora van a venir a reclamar la tierra, porque eso está de moda. Me hablan. Sí, ya sé, ¿qué dicen? Palabras secretas, palabras ocultas, palabras incomprensibles para el hombre blanco y sus mascotas. Un momento. La caja de resonancia de mi alma está sonando. ¿No será la caja de vino que le está haciendo efecto? Es un mensaje fuerte, un mensaje para esta generación. Dice... La para papá. ¿Qué, mamá Sharu, el que está hablando? La para papá. Pero normal, Curco, que si no me asusto. La pa pa para pe. La pa pa